Tvær afganskar fjölskyldur eru komnar til landsins af þeim 120 flóttamönnum sem ríkisstjórnin ætlar að taka á móti. Fólk flutt frá Afganistan í kappi við tímann, en þrír dagar eru þar til frestur til þess rennur út. Stjórn KSÍ hefur fundað í allan dag vegna ofbeldismála landsliðsmanna. Menntamálaráðherra ætlar að kalla formann KSÍ á teppið og kallar eftir því að menningin innan sambandsins verði upprætt með öllu. Sjálfstæðisflokkur vill hugsa ellilífeyriskerfið upp á nýtt. Vinstri græn telja loftslagsmálin mest krefjandi mál samtímans og Viðreist vill gengisstöðuleika sem fyrst. Allir flokkarnir þrír héldu stóra stjórnmálafundi í dag. Jarðrask á alls 100 metrum hrauns við Geldingadali talið óafturkræft. Umhverfisstofnun segir mikilvægt að laga það eins og unnt til að koma í veg fyrir að fólk fari inn á svæðið. Eigendur veitingastaðarins Ítalíu við Laugaveg hafa sett staðinn á sölu eftir 3 áratugi í rekstri. Þeir ætla að snúa sér að öðrum verkefnum. Komið sæl. Þetta gengur ekki lengur og það verða að eiga sér stað breytingar, segir ráðherra mennta og íþróttamála, sem ætlar að óska eftir skýringum frá knattspyrnusambandi Íslands vegna þess hvernig tekið hefur verið á ofbeldismálum innan sambandsins. KSÍ hefur ekki tjáð sig málið í dag, en stjórnin hefur fundað í allan dag. Stjórn KSÍ kom saman til fundar í gegnum fjarfundabúnaði í hálfdeginu. Hlé var gert á fundinum miðjan dag, en hann hófst að 9 klukkan 5:30. Umræðuefnin eru mörg, enda vandi sambandsins margþættur. Flest málin snúa að hegðun leikmanna karlalandsliðsins utan vallar og viðbrögð KSÍ við þeim, til að mynda mál Gylfa Þórs Sigurðssonar sem sætir lögreglurannsókn í Englandi, en hvorki forysta KSÍ né landsliðsþjálfarar hafa vilja tjá sig hans mál. Þórhildur Gyða Arnardóttir steig fram í viðtali við Rúv í gærkvöld þar sem hún lýsti ofbeldi af hálfu landsliðsmanns. Hún kærði árásina en málinu lyktaði með því að leikmaðurinn bað hana afsökunar og greiddi henni miskabætur. Önnur kona lenti í sambærilegri árás af hálfu sama leikmanns og var málið afgreitt á sama hátt. Raunar greindi Þórhildu Gyða einnig frá því að áður hafði KSÍ haft milligöngu að stúlkunum tveimur yrðu greidda miskabætur og að þær skrifuð undir þagnarskyldusamning. Því hefðu þær hafnað. Samkvæmt heimildum voru þeim boðnar 300.000 krónur hvor. KSÍ hafnað því að lögmaður á vegum sambandsins hafi haft samband við Þórhildi og beðið þagnarskyldu. En hún segir standa við frásögn sína. Lárus Blöndal, forseti Íþróttasambands Íslands, sagði við fréttastofu í dag að fara þyrfti ofan í kjölinn á málinu og hyggst hann ræða við formann KSÍ vegna þess. Það sama ætlar Lilja Alfreðsdóttir, ráðherra mennta og íþróttamála að gera. Þetta náttúrulega algjörlega ólíðandi og það þarf að uppræta þessa menningu algjörlega. Myndu óska eftir upplýsingu frá KSÍ vegna málsins? Já, það mun ég gera og mér finnst mjög mikilvægt að við nálgumst þetta mál að mikilli festu og eins og ég segi, þetta bara gengur ekki lengur. Hvað finnst þér að já, það sé reynt að gera þagnarskyldusamninga við þolendur sem hafa lent í ofbeldi af hálfu leikmanna? Það finnst mér mjög sérstakt, hvað ég hafa sagt. Telur þú að formanni eða stjórn KSÍ sé stætt að svo stöldu? Stjórnin hún verður auðvitað að taka á þessu máli að mikilli festu. Það alveg ljóst að það verða að eiga sér stað breytingar. Nú síðdegi sendi framkvæmdastjóri Íslensks topfótbolta sem eru hagsmunasamtök félaga í efstu deildum karla og kvenna 12 póst á formenn aðildarfélaganna þar sem fram kemur að stjórn samtakanna hafi fundað í dag og muni funda áfram vegna málefna KSÍ. Það sé skoðun stjórnar að hlutaðeigandi aðilar eigi að axla ábyrgð og boðað veri til fundal meðal formanna aðildarfélaganna við fyrsta tækifæri. Bandaríkjaher gerði dróna árás í Nangarhar héraði í Afganistan í nótt. Á upplýsingafundi varnarmálaráðuneytis Bandaríkjanna nú síðdegis kom fram að tveir skipuleggjendur sprengju árásarinnar við alþjóðaflugvöllinn í Kabul hefðu látið lífið í árásinni og einn hefði særst. Fjölmiðlafulltrúi Hvíta hússins segir líkur á að fleiri árásir verið gerðar en Joe Biden forseti Bandaríkjanna hefur heitið hefndum. Fleiri en 170 létust í sprengjuárásinni á flugvellinum á fimmtudag, 200 slösuðust og tugir liggja enn á sjúkrahúsum borgarinnar. Ég
Og meira þessu tengt því eins og fram hefur komið ákvað ríkisstjórn Íslands að taka við 120 flóttamönnum frá Afganistan. Samkvæmt upplýsingum frá utanríkisráðuneytinu eru tvær fjölskyldur þegar komnar til landsins og fjórir einstaklingar á leiðinni. Umfangsmiklir fólksflutningar hafa staðið yfir frá Kabul undanfarna daga þar sem þjóðir Atlantshafsbandalagsins reyna að koma sínu fólki heim. Flutningarnir eru í kappi við tímann því þrír dagar eru það til frestur til þeirra rennur út samkvæmt samningi sem bandaríkjastjórn gerði við talibana. Þrátt fyrir mannskæða sprengjuárás á fimmtudag og viðvaranir eru möguleika og fleiri slíkum enn mikill fjöldi afgana saman komin á flugvellinum í Kabúli þegar í von að komast á landi brott. Bankar eru enn lokaðir í Afganistan og mikil óvissa hvaða framtíð bíður með nýri ríkisstjórn talibana við stjórnvölinn. Мода банга нохтын пайсы мамын боша. Олга бадим я гафта сагардом мей мей пайсанис. Чошамби амадам пайшамби мен пайса мама надат. Гуфта кам бастаса жамруз мамадам. Надат пайса бакаси. Гупорин пайса то нам настак. Ол пайсанис да хона мохаш бигир хурок бигирим. Хала тақрибан саат 10 бажа меша ки омадим ва ин хама нафар да саф мунтазир ва ле банк ҳанузам баста аст ва мардум пул надора. Дега мардум гурусна аст, дега банка агар баз нашава, мардум гурусна мемонад. Búið er að taka skýrslur af vitnum að skotárásinu á Egilsstöðum í fyrrakvöld en lögregla verst enn allra frétta af rannsókn málsins. Líðan mannsins sem lögregla skaut í aðgerðum sínum á Egilsstöðum á fimmtudagskvöld stöðug. Hann á gjörgæsludeild Landspítala eftir aðgerð. Ekki hefur náðst í lögreglan á Austurlandi og ríkislögreglustjóri vildi ekki tjá sig máli við fréttastofu í morgun en embætti héraðssaksóknara fer með rannsókn málsins líkt og venja í málum sem þessum. Búið að taka skýrslur af þeim sem koma að málinu, en að öðru leiti vill saksóknari ekki tjá sig efnislega um málið. Það náttúrulega bara fyrstu stigum og erfitt að tjá sig eitthvað um rannsóknar sem slíka, bara vegna rannsóknar hagsmuna, en það náttúrulega bara hefbundar aðgerið sem sér stað, það að tekna skýrslur og það fyrir svo vegna rannsóknar sem framvegis. Bæði rannsóku við atvik sem varða á lögregluna og svo rannsakar embætti þá líka brot gegn valdstjórninni. Sem þá meðal hans brot gegn lögreglumönnum. Hvað fyrra atriði varðar snýr rannsóknin meðal annars að því hvort lögregla hafi fylgt verklagsreglum á vettvangi. Kolbrún vill ekki gefa upp hversu langan tíma rannsókn málsins taki, en máli sé í forgangi og unnið eins hratt og kostur er. Það hefur verið nóg að vera á hinu pólitíska sviði undanfarið og í dag voru þrír stórir fundir haldnir. Loftslagsmálin eru mest krefjandi verkefni samtímann, sagði Katrín Jakobsdóttir formaður Vinstri grænna á landsfundi flokksins í dag. Hún segir sinn flokk vera tilbúin að leiða næstu ríkisstjórn og leiða saman ólík öfl að bestu niðurstöðu. Vinstri hreyfingin grænt framboð hélt framhalds landsfundi í dag þar sem kosið var í stjórn og flokksráð og farið yfir kosninga áherslur flokksins fyrir alþingiskosningarnar. Fundurinn var rafrænn en þó nokkrir gátu verið á staðinum í Hörpu. Katrín Jakobsdóttir formaður gaf tóninn í ræðu sinni þar sem hún fór yfir verk ríkisstjórnar sinnar á kjörtímabilinum. Hún segist ekki óttast dóm sögunar né kjósenda og hún óttast ekki að kórónaveiru faraldurinn verða kosningamáli. En áherslurnar eru skýrar. Framundan eru stór verkefni. Loftslagsmálin eru kannski mest krefjandi af þeim verkefnum, ný skýrsla Sameinuðu þjóðanna er skýr og órækur vitnisburður að þjóðir heims þurfa bæði að setja sér metnaðarfullri markmið, en þær þurfa líka að gera raunverulegar og raunhæfar áætlanir til þess að ná þeim. Til þess þurfi að tala skýrt á alþjóðavettvangi, Vinstri græn leggja áfram áherslu á náttúruvernd og sé hvergi nærri horfin frá hugmyndum hálendisþjóðgarð. Það verði farið beint í það verkefni á næsta kjörtímabili. Tryggja þurfi sveigjanleika á vinnumarkaði sér í lagi fyrir eldra fólk, velseldar hugmyndafræðina eigi að hafa leiðarljósi og Vinstri græn vilji áfram leiða ríkisstjórn. Við Vinstri græn tökum glöð af okkur það hlutverk að leiða saman ólík öfl að bestu niðurstöðu. Ekki eingöngu vegna þess að það rétt að gera það fyrir samfélagið allt, heldur vegna þess að við veljum samtalið fram yfir bergmálshellin. Það lykilatriði í okkar stjórnmálum og okkar sýn. Formaður sjálfstæðisflokksins boðar nýtt fyrirkomulag ellilífeyris almannatrygginga og segir að í raun þurfi að hugsa kerfið upp á nýtt. Hann vill að Ísland verði leiðandi í loftslagsmálum en boðar ekki útblásin kosningaloforð.
Upphaflega átti að halda landsfund sjálfstæðisflokksins nú helgina en honum var frestað og haldin formann og flokksráðsfundur á Nordica hótelinu í Reykjavík og sex öðrum stöðum á landinu. Yfirskrift fundarins var Ísland land tækifæranna og í ræðu sinni lagði formaðurinn höfuð áherslu á bjartsýni. Hann sagði stoltur af stjórnarsamstarfinu og ríkisstjórnin hefði verið farsæl og vinnusöm. Hann ræddi einnig loftslagsmálin. Við skulum hafa trú á því að við getum hreinlega verið leiðandi, sýnt gott fordæmi. Höfum trú á árangurinn, verum frumkvöðlar á þessu sviði. Bjarni kom víða við í ræðu sinni, hann sagði áskoranir framtíðarinnar margar og beinti kastlösi sínu sérstaklega að lífeyrismálum. Hann benti á að sjálfstæðisflokkurinn vildi innleiða nýtt fyrirkomulag elli lífeyris almannatrygginga til að skapa raunhæfa hvata til atvinnu, auka skilvirkni og bæta heildarþjónustu við eldri borgara. Þetta snýst það að við í raun og veru hugsum elli lífeyriskerfið upp að nýju, upp á nýtt og frá grunni. Það verði ekki raun og veru litið á þá sem að ekki hafa náð að nýta starfsævinna að fullu til þess að skapa sér góða framfærslu á efri árum sem bóta þegar heldur að við horfum til þess að fleiri og fleiri að koma inn á lífeyrisaldur með hverju ári með betri réttindi og við þurfum að brúa hérna ákveði bil. Þá segist Bjarni ekki boða nein uppblásin kosningaloforð eða draga kaninur úr hatti til að útdeila skattfé almennings. Og við höldum okkur í pólitíkinni því formaður Viðreisnar segir blasa við að auka þurfi viðspyrnu í atvinnulífinu og koma hér á gengistöðuleika sem fyrst. Hún segir hugsjónir Vinstri grætna í loftslagsmálum, læstarinn í skúr hjá sjálfstæðisflokknum. Seinni hluti landsþings Viðreisnar var haldið rafrænt í dag en þó gátu nokkri verið á staðnum á Grand Hóteli. Yfirskriftin gefin framtíðinni tækifæri og á fundinum var farið í málefnavinnu og stjórnmálaályktun samþykkt. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir formaður rifjaði upp í ræðu sinni þau mál sem Viðreisn hafi barist fyrir á kjörtímabilinu og hvernig flokkurinn hafi þorað að brjótast út úr hefðbundnu minnstri stjórnarandstöðu. Hún beindi spjótum sínum að ríkisstjórninni og sagði mál forsætisráðherra auðlinda ákvæði í stjórnarskrá vera sorglegt klúður. Stjórnarflokkarnir vilji kyrrstöðu. Hvar hugsjón sjálfstæðisflokksins til að mynda einkarekstur í heilbrigðiskerfinu? Hún læst ofan í skrifborðsskúffu Svandísar Svavarsdóttur. Hvar hugsjón Vinstri grætna loftslagsmálin? Hún læst inn í skúr hjá sjálfstæðisflokknum. Og hvar fallega hugsjón Vinstri grætna manneskjulegri innflytjendamál? Hún í gíslingu hjá þingmönnum og ráðherra sjálfstæðisflokksins. Þorgerður Katrín segir efnahagsmálin verða erfiðasta úrlausnarefni næstu ríkisstjórnar en það búið að skuldsetja ríkissjóð mikið. Og gleymi því heldur ekki að ríkissjóði var orðin ósjálfbar löngu áður en COVID-19 kom til sögunar. Það verkefni sem nú blasir við, fái Viðreisn að ráða, að auka viðspyrnu í atvinnulífinu, veita nýsköpun það svigrum sem hún þarf á að halda og tryggja fjárhagslegt öryggi fólks. Það ætlum við að gera með því að leita allra leiða til að koma hér á gengis stöðuleika sem fyrst. Umhverfisstofnun telur mikilvægt að laga rask sem unnið var með jarðýtu á yfir 40 metrum af nýju hrauni og skemmdir á alls 100 metrum hrauns í Geldingadölu. Þar með var fyrsta dyngjugosi frá landnámi raskað en verndargildi þess mikið. Þótt spjöllin í hrauninu séu í raun óafturkræf telur umhverfisstofnun mikilvægt að laga raskið eins og unnt sé með því að færa hraun sem rutt hafi verið aftur til baka til að koma í veg fyrir að fólk fari inn á hættusvæðið. Einnig þurfi að bæta náttúrulega ásýnd þess. Síðustu mánuðir hafa sýnt að eldgosið í Geldingadölum fer sínar eigin leiðir og stór varasamt getur verið að vera of nálægt nýja hrauninu. Í úttekt umhverfistofnunar á atburðarásinni kom í ljós að hvorki sveitarfélagið umhverfistofnun né almannavarnir vissu af gröfuvinnu í hrauninu fyrir en ábending barst frá aðal varðstjóra á svæðinu spjöllin. Formaður landeigendafélag svæðisins svaraði umhverfistofnun því til að jarðvinnan væri til að kanna hvort hægt verði að opna gönguleið inn á svæði A sem hraunið lokar nú. Aðrir landeigendur vissu ekki að framkvæmdina hans sögn. Hann staðfesti að vinnan hefði farið fram án samráðs við almannavarnir, sveitarfélagið eða umhverfisstofnun. Þegar landverðir og lögregla fóru á staðinn í fyrstu og rættu við gröfumanninn sem faðir formanns landeigenda, kvaðst hann hins vegar vera þar á vegum Verkís og almannavarna. Verkís vísaði því á bug. Jarðýtan hefði hins vegar verið á svæðinu vegna vinnu við gerð varnargarðs. Almannavarnir vissu ekki að framkvæmdunum fremur en aðrir sem málið varðar.
Þingmenn í atvinnuveganefnd Alþingis eru sammála að skýrsla eignarhald stærstu útgerðarfyrirtækja í sjávarútvegi sýni að tilefni sé til að hækka veiðigjöld. Árið 2019 áttu 20 stærstu útgerðarfyrirtæki landsins tæplega 177 milljarða í annarri starfsemi en útgerð samkvæmt skýrslu sjávarútvegsráðherra. Skýrslan ekki til erlendra félaga, heldur eingöngu íslenskra félaga sem finna má í ársreikningaskrá. Þingmaður Pírata í atvinnuveganefnd segir skýrsluna rýra að innihaldi. Þó verði ég að segja það, maður fer ekki þá tilfinningu af því að glugga í þessar tölur að sjávarútvegsfyrirtækin sem hafa verið að kvartanda því að veiðigjöld séu of há hafi mikið til síns máls og ég vona að næst þegar við hlýðum á vælið í stóru útgerðinni yfir veiðigjöldum og þá muni fólk eftir þessari skýrslu. Þingmaður Vinstri grænna í nefndinni segir skýrsluna varpa ljósi á gríðarlegan hagnað stór útgerðarinnar og sýna fram á nauðsyn þess að þrepaskipta veiðigjöldunum. Og það ekki eðlileg þessi gífurlega samþjöpun í sjávarútvegi. Það slæmt fyrir fjölbreytt atvinnulíf í landinu. Við viljum hafa fjölbreytt útgerðarform og það þarf að vera upp á borðinu hver kross eignatengsl eru sjávarútvegsfyrirtækja í öðru atvinnulífi á landinu. Ekki kemur fram í skýrslunni hvar fjárfestingar útgerðarfélaganna liggja. Skatturinn sem skrifaði skýrsluna taldi það óheimilt vegna persónuverndarsjónarmiða. En staðgengill forstjóra persónuverndar sagði hádegisfréttum að það væri rangtúlkun. Ekkert stæði í vegi fyrir að birta eignarhaldið. Þingmennirnir eru sammála að þessar upplýsingar þurfi að birtast. Ég alveg sammála því. Auðvitað hefði átt að gera það. Það virðist alveg standast persónuverndarlög og það hefði átt að gera það. Þó það væri ekki nema bara til þess að almenningur getur glöggvað sig á því í hvers konar samfélagi efnahagslega það býr og þar að leiðandi hvaða reglusetning sé við hæfi, hvaða veiðigjöld sé við hæfi og svo framvegis. Það talsverð vinna fyrir dýrahirðana í Whipsnade dýragarðinum á Nýja Sjálandi að vigta árlega öll dýrin sem í garðinum búa. Dýrin eru af öllum stærðum og gerðum og eru mismóttækileg fyrir mælingunum. Mælingin framkvæmd árlega og hjálpar dýrahirðunum að fylgjast með því hvernig dýrunum reiðir af í garðinum. Ætið sem notað var til að lokka dýrin til þyngdamælingar nokkuð fjölbreytt en var flestu vel tekið. Það eru aðferðinar ólíkar enda ekki hægt að nota sömu aðferðir við að vigta nasirninga og fiðrildi. Lemurarnir tóku mælingunum vel. Flesta þurftu þó að lokka á vigtina með einhverju ætilegu. Aðrir virtust áhugasamir niðurstöðuna. Önnur dýr létu sér fátt finnast. Þrír Ítalir tóku við rekstri á veitingastaðnum Ítalíu við Laugaveg fyrir 30 árum. Tveir þeirra eru enn á lífi og telja að nú sé komin tími til að draga sig í hlé. Fáir veitingastaðir hafa verið starfræktir eins lengi á Íslandi. Valur Tino flutti til Íslands árið 1985. Hann hóf störf á veitingastaðnum Ítalíu á bjórdeginum 1. mars 1989. Og svo við keyptum, það var apríl 91. Ég, Fabio, sem við erum eftir, og Sally, við erum þrír sama í gamla daga. Og það kom við þrír alvöru Ítalir sem á veitingastaðir sem er langbest. Tino segir Íslendinga hafa tekið þeirri nýbreytni vel að fá ítalskan veitingastað á Laugavegi. Sumir hafa haft það sem fasta venju að borða á Ítalíu á Þorláksmessu ár hvert og fasta gestirnir eru fjölbreyttir. Fólk tók mjög vel á móti og ennþá. Forsetin til dæmis kom stundum til ykkar og voru myndir á honum af veggjanum. Fasta gestur, já. Ólafur Ragnar Grímsson, hann var með borði hans. Við fyrirum ekki að spýra hvað vildu setja. Við vissum hvað hann vildi setja og ennþá við kallum forseta borð. Áfall var þegar eldsvoði varð á veitingastaðnum í febrúar árið 2002. Ítalirnir þrír voru þó ákveðnir í að halda rekstrinum áfram. Þetta var alveg sjokk og það tók 100 daga að byggja aftur upp sem betorfæður vorum við líka tryggtir og samt því 100 daga loka það var allt sem gat brenna var allt fari og svo í 100 daga það tókst aftur að byggja upp honum í sama lítir, í sama stíl og sama bekk og svo við vildum engin breytinga því það gekk svo vel svona til hvers að breyta. Valur Tino nú flogin til Ítalíu í frífram í október. Hann hefur ekki komist til heimaland síns í 2 ár. Og ég laka til, ég mjög spenntur.
Og hér var að berast ný frétt. Félag íslenskra flugumferðastjóra hefur aflýst verkfalli sem boðað hafði verið til og frá með þriðjudeginum 31. ágúst. Nánar fjallaði málið á rúf.is. En við ætlum að huga að veðri. Veður næstu daga verður nokkuð svipað með ríkjandi suðvestanátt og björtu veðri víðast hvar á austanverðu landinu. Vestan til verður skýjaða mestu með rigningu öðru hverju, þá sérstaklega á mánudag. Áfram verður hlýtt á landinu og er viðbúið að hámarkshiti verði eða yfir 20 stigum austanlands. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Og það Helga Margrét Höskuldsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Íslendingarnir voru áberandi á Ólympíumóti fatlara í nótt og í dag. Við fáum allar helstu fréttinar frá Tókíó. Tveir risaleikir voru spilaðir í ensku úrvalsdeildinni. Manchester City og Arsenal mættust og Liverpool og Chelsea. Og tennisstjörnunar eru mættar til New York þar sem opna bandaríska meistaramótið hefst eftir helgi. Við förum yfir allt að helsta í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá skulum við rifja upp hvað var helst í þessum fréttatíma. Tvær afganskar fjölskyldur eru komna til landsins af þeim 120 flóttamönnum sem ríkisstjórnin ætlar að taka á móti. Fólk flutt frá Afganistan í kappi við tíman en þrír dagar eru þar til frestur til þess rennur út. Stjórn KSÍ hefur fundað í allan dag vegna ofbeldismála landsliðsmanna. Menntamálaráðherra ætlar að kalla formann KSÍ á teppið og kallar eftir því að menningin innan sambandsins verði upprætt með öllu. Sjálfstæðisflokkur vill hugsa ellilífeyriskerfið upp á nýtt. Vinstri græn telja loftslagsmálin mest krefjandi mál samtímans og Viðreisn vill gengi stöðuleika sem fyrst. Allir flokkarnir þrír héldu stóra stjórnmálafundi í dag. Jarðrask á alls allt 100 metrum hrauns við Geldingadali talið óafturkræft. Umhverfisstofnun segir mikilvægt að laga það eins og undir til að koma í veg fyrir að fólk fari inn á svæðið. Eigendur veitingastaðarins Ítalíu við Laugaveg hafa sett staðinn á sölu eftir 3 áratugi í rekstri. Þeir ætla að snúa sér að öðrum verkefnum. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á rúf appið, en þessum fréttatíma lokið, njótiði kvöldsins og veriði sæl. Á rúf í kvöld. Dr. Seuss, Lorax, ævintýraleg teiknimynd sem byggð á barnabókinni The Lorax eftir Dr. Seuss. Í bænum sem Ted býr í nánast allt úr plasti. Grace of Monaco sannsöguleg kvikmynd Hollywood-stjörnuna Grace Kelly sem var síðar furstinja af Monaco. Halló, ég heiti Doris rómantísk gamanmynd konu á 70-aldri sem fyllist eldmóði á sjálfshjálparnámskeiði. Varst það? Hvað?